Аҭоурых узырбо изегь аҩымҭақәа ракәӡам. Аҭоурых цәырызго, раԥхьа игылоу, изегь ираԥу абызшәоуп. Аԥсшәа ҽеила иузыраӡар, ажәақәа ҽеила иузыраӡар, аԥсуа ҭоурых цәырнагоит. Аҭоурыхҭҵааҩ, кавказҭҵааҩы, алингвист, апублицист, апоет Омар Беигәаа Ҭырқәтәыла иҟоу ҳдиаспора иналукааша ахаҭарнакцәа дырхыԥхьаӡалоуп. Аҵарауаҩ аԥсуа культура гәыкала дазыҟан, зҿлымҳарала абызшәақәеи афольклори ажәлар рҵасқәеи ҭиҵаауан. Омар Беигәа иеиԥш зыуаажәлар ирыхӡыӡаауа, зыжәлар рҳаҭыр пату рықәызҵоз, рбызшәа амҽхак рҭбааны аԥсуа бызшәоуп адунеи иқәу абызшәақәа зегь зхылҵыз ҳәа зиҳәаратә еиԥш, убриаҟара рҟынӡа иҵауланы идыруан. Шаҟа ҳилацәажәо аҟара, амшын уанҭало шаҟа уцо аҟара ишҵаулахо еиԥш, иҩымҭақәа анрыԥхьо еиҳа-еиҳа дҵауланы дааԥшуеит. Омар, аԥсуаа ҳамацара ҳакәым, аԥсуа база иахьакәзаалак зегь ҳзыҳәа длашарбаган, ҿахәҳәаганы дҟалеит. Омар иҩымҭақәа акакала урылацәажәо, уахцәажәо уҿынаухар, аиаша азыҳәа, уаршанхоит абасҟак ибеиоу, абасҟак зымҽхазкыз ауаҩы илаӡазеи ҳәа. Афольклор атәы ҳҳәап, абызшәа атәы ҳҳәап, иеизааигәоу аҭҵаарадыррала ҳазызнеиуа мацара акәымкәа, хшыҩла, логикала дзызнеиуа иахьимоу амкышақәа акырӡа ирацәоуп. Омар Беигәаа дравторуп хыԥхьаӡара рацәала Аԥсны аҭоурыхи афольклори ирызку аусумҭақәа. Аҵарауаҩ инапы иҵыҵыз иаԥҵамҭақәа рҟынтәи зегь реиҳа ихадоуп ҳәа иԥхьаӡоуп ҩ-томк рыла иҭыҵыз ауаҩытәыҩсатә цивилизациа аира раԥхьатәи аамҭақәа ирызку Кавказтәи ахыҵхырҭақәа захьӡу аусумҭа. Иара убас еицырдыруа даҽа усумҭак аԥсуа мифологиа ижәытәӡатәиу акәу. Даҽа гәырӷьаракгьы ҳзацлеит, ишыжәбо, ааигәа иҭыжьын иара иҩымҭақәа еидызкыло, хә-томк иҟоу аҭыжьымҭақәа, ари Аԥсуа институтгьы ҳҵарауаа, ҳинтеллигенциа зегьы гәык-ԥсыкала ирыдсныҳәалар сҭахуп. Даҽа занааҭк шимазгьы аԥсҭазаараҿы ус ҳазшаз ианеишьазар акәхап, ижәлар ржәытә рҿатә аҭоурых, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла апоезиа аԥхьа инаргыланы иҭҵаамҭақәа, иҭоурых, ифольклор, илингвистика, ижәарқәа, абарҭқәа зегьы иаҳдырбоит иара имҽхак даара ишыҭбааз, Омар идунеи инарҭбааны, инарҵауланы ҳагәылазырԥшыз, уи алшара ҳазҭаз, даҽазныкгьы иҭабуп ҳәа ласҳәоит Маҳинур Папаԥҳа. Аԥсны Ахада иааишьҭыз ашәҟәы даԥхьеит аҭҵаарадырреи акультуреи рызҵаарақәа рзы иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа. Аԥсны жәытә аахыс иалиаауан ахьӡырҳәага дуқәа. Убарҭ дреиуоуп иахьа 120 шықәса ахыҵра азгәаҳҭо Омар Баирам-иԥа Беигәаа. Ҳажәлар иџьараны еиҩшаны, наҟ-ааҟ амшын нырцә-аарцә ихықәгылоу дахьтәыцҳаны ирыбжьагылаз. Амҳаџьырра забацәа хнаҵаз Омар Бегәа аԥсуа ҵарауаҩык, ҵаарадырҩык, поетк иаҳасаб ала, уи атәым дгьыл аҿы ишьақәгылара ҳажәлар зегьы рзы, рдоуҳазы иуасхыр дуны ишьҭалеит. Иалиаалааит Аԥсны Омар Бегәа иеиԥш иҟоу аҵеицәа, нагӡара рымазааит иара дызлиааз аԥсуа жәлар, нагӡара ақәзааит зымцажәла ҿыцәаара ақәым зхы иақәиҭу Аԥсынра. Ҳаҭырла Аԥсны Ахада Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа, мшаԥымза 12, 2022 шықәса. Иара убас ашәҟәқәа аарышьҭит адунеи зегьтәи аԥсуа абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзаки Маҳинур Папԥҳаи. Омар Беигәаа иусумҭа хадақәа аҭырқә бызшәала иҭыҵуан, аха убас шакәызгьы аԥсуа бызшәа, араб бызшәа, ашьам бызшәа ибзианы идыруан. Разҟыс исыман, абра шәажәа хәыҷы ишәҳәеит, 1995 шықәса рзыҳәаны 10-тәи ашкол даҭаалеит, усҟан Ҭырқәтәылантәи ирацәан аделегациа алахәылаҩцәа, аха Омар Беигәаа, сара афбатәи, абыжьбатәи акласс аҿы стәан, хаҭала ҳакласс дыҩналаны аҵара ахьаҳҵоз даҳҭаан, саргьы хәыҷык сгәи схаҿи иаанхеит. Омар Беигәаа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа далауреатуп, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара ианашьоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет дапрофессорын, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа далахәылан, иара убас аҳҭнықалақь амҩадуқәа руак ихьӡ ахуп, иаартуп иара ихьӡ зху амузеи. Ах, Аԥсны! Ах, Аԥсны! Убра сыԥсны, убра анышә саиур сҭахуп, аха аԥсуара ара иҟасҵо рацәаны иҟоуп, арада уа исзымреир иҟалом, убри сҿанаҳәоуп, убрахь сызнеиуа. Амра Зарандиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.